Umfi uJack wayengumphathiswa wezempilo kunye nezothutho eMntla Koloni ngonyaka ka-2013 no-2014. Ngo-2016 waba umphathiswa wophuhliso kwezoqoqosho kweliphondo. Ukanti phezolo Inkulubaphathiswa eMntla Koloni, uGqirha Zamani Saul, uye wabhengeza ukusweleka kukaUjack. uGqirha Saul uchaze ukusweleka kwakhe njengelahleko enkulu njengokuba ezinikezele ngokupheleleyo kumsebenzi wakhe. It is with great sadness that I announce the passing of a dear comrade and a colleague, Mr. Ntsikelelo Jack. And I'm certain that all of you know he was the serving MEC for education here in the Northern Cape. He was a seasoned cadre of the movement and an outstanding public servant. He had warrior spirit and extraordinary energy. We extend our condolences to his family, children, wife, friends, colleagues, and comrades. We are in deep shock at the loss of such a remarkable and capable leader. Unkosikazi kunye nabantwana bakamfi Collen Jack benze uvavanyo lwentsholongwane yeCorona, ngoku nje basalinde iziphumo zabo.